ni hangatur mate kedamtang ni phaisir ke parni kuligaon lakhain ko raisi borjan constituency ke parlo kuligaon arong asar mate abarim VDC chairman borjan abarim BLCC board chairman anparta kuligaon sports association amaipu Babu Engti bangso pirthepen che opon tanglo pinpor dame alangli inut political along ke claim active pick lapen chepaduk pick anparta aning me pick abangphu alangli kai ke apor huta radaphan kidu kisung pen ke pajokdun abanglu pule hok deta hinoni bonta kai ki bangaphan ke rap ning karjang nai abangphu alangli kai ki da ame thangarong kapaching thur ji aphan kabor ipik abangphu lapen prekjam kaching thur asai mota kuligaon arat aphan kewan pipen hawar arat do anda awar sai ke me long pen chongdara saya mo do anda long dun asonsi theklong bonda piniani lapuson aning ke me mate aning karjang abangphu bangso pir thepen avelu pukar long pen do an alangli jirpi jirpo donrap korte lapen ke thekiding atum do anta makhu prong asonlo alangli ke pamutegang alangli chor lapen asomar bangkethom lapen akorte apo atung ningduk mekri meklang kamatha ki sungpensi donanglo athe tangka sang han kiripi abangsi alangli tumaphan aporpe pen tekangsi chomrong so halloween phipu arong kedam tong aret penajok matha bidi jutkok ason mandetlo alangli rengti kako kuligaon lems abang kuligaon along amad kachewan de chiaphan bor ipiklo bonta papleng pikang un edet asonlo lasi alangli ke claim kichun kang un eakam karbianglong autonomous council pen claim pipon asonte hadak arata joy ke pen ration card asang dali ingti do ana sonta nimarli mate sarpimar uso chibukrai kruyatumta aduk do de pin pen ake joy sorkar pen keron pon asondo anda cho endun long popasi ning chepathek ponlo alangli rengti ka ko bor e akamle karbianglong autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang kuligaon along puthot lem sabang wan pidet pulote kalitang Babu Engti akarjong tala ansusi aning ing sampon popasi ahem tun lapen hadak araratum tuning ripon Sangti hidipen prosenterang karbing nong lai